Abu kheun lé Abu Nawas, "Ya Allah," nyang inong tuléh bak keureutah nyan, "Ya Ilahi, lôn nyoe hamba nyang cukup le desya. Meulimpah jai salah lôn, ya Allah. Dan lôn akui deungon desya nyang ka lheueh lôn peubuet. Kalau seandainya lôn keuneuk hitong desya nyan, sunggoh, ya Allah, tidak akan pernah sanggup lôn hitong. Mungkin dan lôn yakin, desya lôn leubeh rayeuk daripada dunia. Teutapi, ya Allah, lôn hana yo. Deungon desya nyang jai nyan lôn hana pernah teumakot watée lôn bandeng deungon keuampunan Droe. Watée lôn peubandeng deungon kasih sayang Droe. Seberapa banyak desya hamba yang telah dilakukan, kalau Engkau telah memaafkan, itu sangat mudah, ya Allah." Nyan neumulai bak keureutah. Nah, meutuléh dalam kitab, nah, nan ni, Bidayah wan Nihayah. Thon nan Abu Nawas. Ha, Abu Nawas Malek. Cuma gobnyan meunan ureueng lucu sufi kan. Ramé nyang peugah gobnyan, nyang geupeugah droe geuh meunan-meunan bèk lantik keu bi. Oh, geumurusan ngon peumeurintah ni. Ha, iya keu paleng. Karena gobnyan ureueng carông, logika geutiga. Watèe neuk lantik gobnyan, sigohlom nyan hana meunan jeuet. Sigohlom meugah-meugah gobnyan neuk lantik keu kadi hana meunan jeuet. Péreh jeuet. Ban ka meugah-meugah neuk lantik keu kadi, teungoh beungoh bangai kali. Ka keudroe kupiah ringen, ka geujak pasoe kaméng lam rumoh, pura-pura ka pungo lah. Padahai kon. Jadi gobnyan karena lagèe-lagèe meunan, ikalon lé ureueng kadang-kadang gobnyan geumuduek-duek ngon beurangkasoe hi ureueng ka geuboh-boh droe lah. Ramé ureueng-ureueng laén, teumasok nyoe dalam kisah nyan meutuléh, teuma nyoe ngon kon, kiban masa tanyoe pih hana tangieng. Nyoe tabaca ata nyang meutuléh. Tapi nyang ureueng tuléh nyan, tanggong nyoe. Watèe gobnyan meuninggai, Imam Syafi'i keusan ngon keuadaan nyan. Trok su bak Imam Syafi'i, Abu Nawas ka meuninggai. Peugah lé Imam Syafi'i, ka meuninggai dah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Deungoe bak Allah. Nyang dan peugah Imam Syafi'i hana jak. Nah, hana teumanoe. Hai jak, jak nah. Tapi di pekan teumanoe ni, teumanoe di bawah lain. Padahai sigohlom nyan, Imam Syafi'i rakan sahabat, ngon musyawarah-musyawarah. Lé, watèe dudoe, watèe ka geupeuruton-ruton droe geuh meunan ka beu. Aku ka meunan ka geupeungon nyoe, geupeungon jih keudroe. Walaupun gobnyan, nyang geupeubuet nyan untuk naseuhat bak ureueng laén. Teuma cerita Abu Nawas nyang na buku nyoe nyan, nyan ho. Cerita geupeungon raja, cerita jak peutamong kaméng lam rumoh gob. Macam-macam tu, nyan ho. Itanyoe, geupeugah treuk han geubiet nyan nyang keuneuk peugah meunoe, jangan terlalu cepat engkau merespon kejadian bak ureueng laén. Imam Syafi'i watèe neukalon gobnyan han ka meunan-meunan. Hana nyan, peue nan nyan hana simpati. Hana galak. Oh watèe neuk teumanoe, ureueng laén teumanoe. Oh watèe ka keuneuk peugafan, keuneuk teumanoe nyan, kan ka geusut bajèe, ka geubuka bajèe nyang na bak badan. Ireumpok teuh lé ureueng teumanoe, na keureutah sigoe langkée. Na keureutah catatan nyang kantong bajèe. Geucok keureutah nyan geubuka lé ureueng teumanoe, lheueh geubaca, geujak peuleumah bak Imam Syafi'i. Tapi nyan proses manoe ka geuh manoe. Nah, Imam Syafi'i hana tamong. Meutuléh bak keureutah nyan. Karena Imam Syafi'i, bukan Abu Hanifah nyoe ureueng carông Syafi'i. Jadi geumeudoa bak Allah Taala deungon syair. Deungon bahasa, peue lagèe meunyoe bak tanyoe peugah syair nyan, bahasa mantuk. Neukheun lé Abu Hanifah, Abu kheun lé Abu Nawas, "Ya Allah." Nyang na meutuléh bak keureutah nyan, "Ya Ilahi, lôn nyoe hamba nyang cukup le desya. Meulimpah jai salah lôn, ya Allah. Dan lôn akui deungon desya nyang ka lheueh lôn buet. Kalau seandainya lôn keuneuk hitong desya nyan, sunggoh, ya Allah, tidak akan pernah sanggup lôn hitong. Mungkin dan lôn yakin, desya lôn leubeh rayeuk daripada dunia. Teutapi, ya Allah, lôn hana yo. Deungon desya nyang jai nyan lôn hana pernah teumakot watèe lôn bandeng deungon keuampunan Droe. Watèe lôn peubandeng deungon kasih sayang Droe. Seberapa banyak dosa hamba yang telah dilakukan, kalau Engkau telah memaafkan, itu sangat mudah, ya Allah." Nyan neumulai bak keureutah. Dudoe neupeugah, "Ya Allah, meunyoe memang rahmat nyang Droeneuh meujanji neuneuk bri keupada ureuëng nyang gét-gét toh, hai toh ureuëng gét, ureuëng ahli ibadat, ureuëng hantom peubuet desya, ureuëng hantom peubuet maksiat, kalau seandainya nikmat dan rahmat-Mu serta syurga itu hanya untuk mereka orang baik-baik sahaja. Meunyoe memang rahmat, nikmat, syurga nyang ka lheueh Droeneuh peugét nyan neuneuk bi tok keu ureuëng gét-gét, mai lôn, ya Allah, ho kujak? Meunyoe memang ata nyang Droeneuh meujanji neuneuk bri beumacam rahmat keu ureuëng nyang gét, teuma kamoe ureuëng maksiet-maksiet nyoe ho meujak? Bak soe kamoe lakée, ya Allah? Droeneuh kan Tuhan kamoe. Droeneuh Tuhan ureuëng ibadat, Droeneuh juga Tuhan ureuëng nyang peubuet maksiet, nyang beuribadat hamba Droeneuh, nyang peubuet maksiet pih hamba Droeneuh. Lôn hamba nyang bermaksiat, ya Allah. Kalau aku tidak boleh mengharap keampunan dan ridha serta nikmat syurga-Mu, sama siapa aku meminta? Ya Allah, adak pih lôn le that salah, lôn le that desya. Nuraka nyan memang pantas bagi orang yang telah melawan berbuat maksiat kepada-Mu, ya Allah. Tapi lôn lapor bak Droeneuh, ya Allah. Lôn han kutheun nuraka nyan. Ya Allah, lôn hana mampu lôn teurimong siksaan nyan. Lôn, ya Allah, lôn teupeue salah, tapi bék neukeubah lôn lam nuraka. Ya Allah, lôn hana ibadat, tapi ilôn hawa lôn tamong dalam syurga, karena Droeneuh peugah syurga nyan milik bagi hamba yang Engkau ridha, ya Allah. Neuridha keu lôn, ya Allah. Cok keureutah nyan geujak bak Imam Syafi'i, neubaca lé Imam Syafi'i geupiep geuh. Nah, Imam Syafi'i neutamong dalam. Nah, meunyoe dalam kisah nyan, dalam seumayang.